Hi, Miriam dwi. A Carwyn ydw i. A dyma Ar Led, y sioe lle fyddwn ni'n rhoi bob dim i wneud efo rhyw ar led. Y da, y drwg, yr hyll a'r hot. Fyddwn ni'n rhoi pob ffaith, pob myth, pob cam arweiniad, popeth i wneud efo rhyw a iechyd rhyw ar led. Popeth ar led? Y cyfan. Wel, gobeithio bod chi'n barod i byseddu gwybodaeth newydd a agor fyny eich meddyliau. Eimir? Ie, os ti isio. Ond yn amlwg, gallwn ni ddim cael ein trystio i roi unrhyw fath o gyngor i chi. Na. Na. Felly dyna pam mae gennym ni arbenigwyr yma. Y pobl perffaith i gadw ni. Ideal. I beidio mynd ar y trywydd anghywir. A dyna ein teulu bach rhywiol ni. Croeso i Ar Led. Nawr, da ni'n mynd i roi kinks ar led. Ie, mae'n amser cael think am kink gyda Nudge a Wink. Na ti good link, Eimir? Ie. Ond cyn cychwyn neu kink cychwyn. Na, mae'n gormod. Wel, mae angen i rywun arall ddod i'r loft. Hei Daw! Hiya! Sut di'n mynd efo ni? Sut Croeso. wyt ti? Nawr te, kinks. Felly di rannu dy brofiad di efo kinks. Wel, mae pethau di newid gymaint. Dwi wedi bod yn single am blwyddyn ar ôl 8 flwyddyn o relationship, so mae pethau di newid mewn 8 blwyddyn. Mae pobl ddim just into normal, dim mwy. Maen nhw'n licio toys, maen nhw'n licio pethau fel yna. So ie, dyna lle dwi ar y funud ydy. Trio ffigur allan beth dwi'n licio, fod yn onest. Pa fath o bethau ti di profi yn dy fywyd sengl? Mae genod yn into a lot o pethau dwi roi di clywed am, i fod yn onest. So, trio ffigur allan pethau fatha toys fel hein, bondage, a just iwsio pethau fel yna, rough, pethau fel yna, so... A sut ti'n navigatio hwnna wedyn? Dyn nhw'n cael trafodaeth Rhedeg i efo ti? ffwrdd. O, reit, okay. Yeah. Mae beth ydy bod e'n teimlo bach yn awkward pan ti ddim yn gwybod beth mae rhywun yn cyfeirio at yna rhywbeth. Ie, rhaid fi just fod yn onest, fynd, dwi'n cyfforddus yn neud hyn. You know, dwi ddim fatha pob arall. Mae hwnna'n swnio fel y ffordd iawn o gweud hynny, yn dyw e, Christian? Ie, 100%. Y peth yw, ni'n sôn fan hyn am kinks, ond y peth pwysig i ni'n meddwl am bleser. A weithiau ni'n trafodaethau ynglyn â rhyw, ni'n mynd syth at sôn am diogelwch a chyd syniad, ond ni ddim yn arfer iawn gyda cael trafodaethau ynglyn â phleser, beth sy'n gwneud i ni dim ond dda pryd mae dod i gael rhyw. A pryd mae dod i kinks, falle mae pobl yn gweld fel rhywbeth anarferol, right? Mae lot o gwylydd yn barod yn ymwneud gyda rhyw, lot o shame o gwmpas y topic yn yma'n cyntaf. Peth pwysig, cyfathrebu, terfynion a hefyd cydsyniad wrth gwrs. A mae ystod eang o kinks hefyd yn does. Mae rai pethau falle bydd y pobl yn teimlo'n fwy cyffyrddus yn trio, wedyn rai pethau falle fwy eithafol. Ond da ni ddim yma i kink shamio chwaith na dyn, so... Na, mae lot o bobl yn don't jug somebody's yum, Yeah. right? Yr un ffordd, does dim gorfodaeth ar unrhyw un i wneud rhywbeth yn teimlo anghyfforddus yn ei gwneud. Fel mae yna un gweithgaredd lle chi'n neud gyda partner rhyw peth o'r enw yes, no, maybe, ble chi'n trafod y pethau byddwch chi'n hapus i wneud, ddim yn hapus i wneud, neu falle'n hapus i wneud o dan yr ymodau cywir. Felly mae'n bwysig fod pobl yn teimlo fod nhw'n gallu datblygu'r perthnasau hynny. Gai ofyn, Daf, oedd na drafodaeth ynglyn â hyn, neu oedd o'n jyst yn... Sut nath y drafodaeth ddechrau? Just pam da ni'n neud o, a dim mae'n gofyn am cawn ni defnyddio hyn, neu... Iawn. So na ddim drafodaeth cyn mynd mewn i'r Na, dim really. Os dim di trio fo o blaen, dwi'n yn gwybod os bod o'n gyffyrddus neu ddim, ti'n gwybod? So. A mae'n gallu bod yn peth awkward gweud na, yn dyw e? Ti'n sbio rhai pethau, a mae'n fatha, sut mae hwnna fod yn gyffyrddus? Like, i fi, oedd hi'n gofyn am rhywbeth fatha rod metal i fynd lawr fi. Okay. So, o fi fatha, no way. Reit, ie, ond da iawn ti am deud na, dwi ddim yn gyffyrddus efo hynna. Does ti ddim teimlo'n siomedig am eisiau jyst rhyw mewn ffordd mwy traddodiadol, no? Mae'n rhywbeth o ran pryd ni'n sôn am rhyw o ran beth i gael aftercare. Ble chi'n dod nôl at eich gilydd ar ôl sefyllfa rhywiol, a ble chi'n cael y gwagle i fel debriefio fel petai. Y peth pwysig sicrhau bod ni'n creu'r amgylchiadau o fewn eu perthnasau mwyn i pobl gallu dweud na, a bod ni'n edrych mas a hefyd yn gwrando am y ie sy'n dod ganddyn nhw. Be di dy feddyliau di am kinks? Be di dy farn di? Fi enjoyo bach o kinks. Gen ti rei sy'n licio neu ti'n ddim yn really fuss? Kinks, to be honest. It's plain vanilla, dwi'n meddwl. Plain vanilla. A mae hynna'n iawn? Ni, beth bod efo na? Dim byd! Yeah, exactly.
Bondage, ie. Traed. Pa rei ti'n ymwybodol ohonyn nhw? Fi'n licio merched sy'n cymryd control. Okay. Fi'n licio merched sy'n gwybod beth maen nhw'n neud. Nice. A mae hwn bach yn disgusting, ond fi yn licio trad. Weithiau mae rhai pobl rhy open am kinks nhw. Cadw di hynna, os mae'n neud chdi'n hapus, mae'n neud chdi'n hapus. Ond dwi ddim angen gwybod beth sy'n neud chdi'n hapus, de. Ti'n ma'n ffocin llyfu traed a bethau, ffocin just... Ond mae hynna'n iawn hefyd. Mae pawb yn gael y boyfriend fi'n kinks. Ond am fatha no reason. Pawb efo rhywbeth sy'n gweithio ddyn nhw. Bob ddim sy'n excitio nhw, bob eisiau trio pethau newydd. Ie, mae'n gret. Os a'n gweld pwynt gwthio kinks o'n o pobl. Bach yn weird. Da ni ddim yma i kink shamio. Na. Mae llyfu traed iawn, ai. Da ni byth yn kink shamio fan hyn, so os ti'n licio traed, ti'n licio traed. Oce, fi'n licio trad. Weithiau ti'n cael genod i meddwl yn dod at chdi, a ti tha... Dwi'n gwybod bob dim am beth sy'n neud yn dwelu, ond be di enw chdi? Os ti'n comfortable yn neud efo partner ti ddim yn ffain, mae wbeth yn ffain. But os ti ddim yn comfortable, ddylse ti'n mynd o. Be ydy kink? So, mae kink yn unrhyw fath o weithred rhywiol sy'n sefyll tu hwnt i beth ni'n ystyried yn gymdeithasol fel rhyw arferol. Right? Yeah. Unrhyw fath o gysylltiad rhywiol sy'n ymwneud gyda dynameg pŵer. Right? Hwna'n un esiampl o fath o kink sy'n mas na, fel un esiampl. Ie, be amdano ti, Daf? Be ti wedi profi neu Wel, gweld? just ar y ffôn, ar y apps a bethau, Ie. mae'n pobl quite honest be maen nhw'n into. So ie, rhai'r termiau dwi wedi clywed ydy fatha BDSM, submissive, CNC. Rhaid i fi googlio. Ie, be di CNC? So, be ni'n sôn amdano gyda CNC yw consensual non-consent. Okay? A beth mae hwnny'n golygu unrhyw fath o gysylltiad neu weithred rhywiol gyda elfen ble mae'r partneriaid wedi gytuno fod nhw'n actio mas neu chwarae mas rôl ble mae'r elfen o digynsyniad, right? Non-consent. Ond yn y sefyllfa yma, mae'r partneriaid wedi gydsynio iddo hynny. Mae ganddo pethau fel safe words ac ati, sicrhau fod nhw'n ymwybodol o'r sefyllfa nhw'n mynd trwyddo. A mae pobl cael ei dylanwadu gan pethau fel pornography, right? Ac falle mae pobl yn neud pethau'n automatic, heb hyd yn oed gofyn, falle mynd yn syth tuag at chocio rhywun fel un esiampl o hynny. Jyst oherwydd mynd i gweld a mynd i gwneud gyda partneriaid gwahanol a heb hyd yn oed meddwl a ydy'r person arall yn hoffi hynny. Does dim rhaid i'r pethau yma teimlo fel chi goffod eistedd lawr, cael eich trafodaeth mawr ynglyn â beth ych chi'n hoffi ni ddim. Flipchart mas. Ond eto, dod yn gyfarwydd gyda'r cael y chat y cyfathrebu yn ystod rhyw ac arafu pethau lawr. Os ni'n ansicr, stopia, gofyn. Felly mae'n peth bwysig gael y sgwrs yna'n gynnar mewn perthnasau de, ynddo fe? Mae rhywun yn grymuso, empowerment. Dylsyn ni gyd teimlo fod ganddo ni y pŵer i gallu ddweud beth ni'n hapus i dderbyn a ddim ei dderbyn. Oedd y ti'n gwybod nid oes gan bob STI symptomau a'r unig ffordd i wneud yn siŵr os ys gen ti neu beidio yw i wneud prawf? Wel, oedd y ti'n gwybod ar hyn o bryd mae gonorrhea ar ei gyfradd uchaf o ddiagnosis yn y Deyrnas Unedig ers i profion ddechrau? Oedd y ti'n gwybod mae y grŵp oedran sy'n mwyaf mewn peryg o ddal STIs yn y Deyrnas Unedig yw pobl ifanc rhwng 20 a 24 oed? Wel, oedd y ti'n gwybod mae syphilis ar ei gyfradd uchaf o ddiagnosis ers y 40au? Da i wybod! Nawr, mae Beth yn mynd i ymuno efo ni i rannu phrofiadau hi ac i ofyn cwestiynau mwyn i ni gyd allu rhoi STIs ar led. Hei Beth! Croeso! Nawr, mae gymaint i siarad amdano fo pan mae'n dod at STIs. Wyt ti'n hapus jyst i sôn am dy brofiadau di a falle gofyn cwestiynau be ti eisiau gwybod a be fysa'n ddefnyddiol i ti pan mae'n dod at STIs? Ynddo. O'n i mewn berthynas ac mi nes i cael profiad chydig erchych. O'n i'n meddwl gennau STD. O'n i jyst yn beichio crio, dim eisiau be i'w gwneud. Ac o'n i'n mewn mor gymaint o poen. A trwy allan o fod dim ond yn UTI yn y diwedd. Ond oedd hwnna dim ond efo sgrolio ar y ffôn, just gweld gyda'r symptomau mae pobl yn mwyd ar-lein. So, dwi just really eisiau gwybod, ydy o'n peth, ti'n meddwl, common? Diolch am rannu dy brofiadau di ddechrau fe. Dwi'n meddwl bod o'n rili dewron i chdi siarad amdano fo, a dwi'n meddwl mae'n gallu bod yn scary iawn pan ti'n mewn poen a ti'n gwybod beth sy'n mynd mlaen. A dwi'n meddwl mae lot o bobl yn mynd trwy hynna ac falle'n meddwl bod o'n un peth a wedyn rhywbeth arall yn y diwedd, ti'n bo. Dwi'n meddwl bod o'n hawdd meddwl bod STIs ddim yn gyffredin iawn, achos bod na neb yn siarad amdanyn nhw. Ond y gwir amdani ydy, maen nhw'n eithriadol y gyffredin. Mae yna gymaint o bobl yn y byd yma efo STI, naillai efo un dydyn nhw ddim yn gallu cael gwarad o'n efo, neu yn cael rhai ac yn cael nhw di trin.
beth sy'n bwysig di bod ni'n gwybod be i wneud pan mae hynna yn digwydd. Ie, achos mae'n gallu teimlo'n lletwydd mynd i'r doctor ar gyfer unrhyw beth. Yn Ti'n teimlo rhywbeth a ti jyst yn rhoi ei ffwrdd, ti jyst yn treul osgoi delio ag e, ond mae'n neud e gyda STI mor gymaint mwy bwysig, ynddo e? Yn union. A dwi'n meddwl, beth sy'n anodd y STIs hefyd ydy, dyn nhw ddim bob tro yn dangos symptoma. So dwi'n meddwl, dyna pam swn i bob tro yn dweud, os ydych chi wedi cael yn protected sex, bod chi yn mynd i gael eich testio beth bynnag, achos mae jyst yn bod yn saff cyn bod chdi'n mynd ymlaen wedyn i falle cael sex efo rhywun arall. So ti'n torri'r cycle na mewn ffordd. Mae'n anffodus rili bod yna gymaint o gwylydd am fynd i wneud prawf a gwylydd o gwmpas mae gen i STI, oh gosh. Mewn fy sefyllfa, nes i ofyn i dynyddio condom. Reit. Ond wedyn, ti'n bod chi'n cael eich manipulatio wedyn o fel, o mae'n gwech wneud o heb, bydd pob dim yn okay. Wel, sut ydych chi'n gwybod hynny? Like, sut ydych chi fod i gwybod bod pob dim yn iawn? Ond swn i'n dweud mae unrhyw un sy'n rhoi pwysau i chdi i wneud unrhyw beth ti ddim eisiau wneud, ond sicr i gael sex heb gondom pan ti'n hapus i wneud hynna. Dyn nhw ddim werth yr hassle, dyn nhw ddim yn heiddi chdi, ti'n gwybod y feddwl. A efe condom hwnna di'r ffordd mwyaf effeithio rili i atal STI? Does na ddim lot o ddulliau ataliol i stopio chi rhag cael STIs. Mae gennych chdi yr HPV vaccine, wrth gwrs, sydd yn ogystal â amddiffyn chi rhag cervical cancer. Mae e hefyd yn gallu amddiffyn chi'n erbyn 90% o infections genital warts. Mae gennych chi hefyd PrEP, sydd yn revolutionary treatment pan mae'n dod i HIV, so chi'n gallu cael hwnna fel pil neu fel injection. Yn amlwg wedi dweud hynna, y prif ddull sy'n mynd i amddiffyn chi'n erbyn STIs ydy condoms. Mae gymaint o gwahanol fathau mas na. Gymaint o wahanol fathau, mae yna gymaint o wahanol sizes, mae yna... Edrych ar maint yr eis ar y wal. A hefyd, mae nhw am ddim yn lot o lefydd. Ti'n gallu cael nhw am ddim o gym clinics, ti'n gallu cael nhw am ddim trwy'r post, trwy Iechyd Rhywiol Cymru, ti'n gallu cael nhw am ddim mewn ysgolion yn aml. So dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n pwysio hynna, bod pobl yn gwybod, does na'm lot o excuses dros beidio iwsio nhw. Ond yn amlwg, fel dwi'n dweud, we're all human, ac pa mae'r pethau yna'n digwydd, y peth bwysig ydy wedyn bod chi'n mynd i gael dy brofi. Mi allu di fynd i unrhyw sexual health clinic i gael prawf. Maen nhw, fel dwi'n dweud, yn hollol confidential, a maen nhw fel arfer yn gofyn i chi sut ydych chi'n licio cael y result. So, os ydych chi'n byw adra, a ydych chi'n person ifanc, ydych chi'n byw adra, ydych chi'n mysio mam a dad weld, mi allwch chi gael text i'ch ffôn, diolch fatha bod yna lythyr yn dod i'r tŷ, mae o'n hollol anonymous. A hefo'r cywilydd yna, mae yna modd wneud prawf adre yn does? Oes, mae bellach yn bosib i chi gael pecyn di bostio i'ch tŷ chi trwy Iechyd Rhywiol Cymru. So ydych chi'n mynd ar y wefan, fedrwch chi ofyn i gael un o hynna di bostio i chi. Mae lot mewn yn un. Hon yw'r un sy'n rhoi gwaed mewn i'r testio am fel HIV. Alcohol swabs. Swabio bus ni'n mynd i gweidu. Dwi'n gallu gweld bod gwaed yn dod mas, a nawr ti'n gallu gweidu eich hunan mewn i hon. So mae lan i'r llinell mewn un. So ti eisiau gwaed mewn pob man. Yna i gwaed off y 2 bus dwi wedi defnyddio. 2 plaster mewn un. There we go. Make sure your tube is labelled with your details using the blood collection tube label supplied. Date of birth, you're not knowing. Perfect. So that's done. 3 mwy mynd. So mae rhaid ni golchi dwylo between pob step. Box gyda bag mewn i fewn, a mae rhaid ni pisio mewn hon. Mae pipette mewn un, so ni'n mynd ar wi. Mewn mewn un. Lan i'r llinell. Un arall di'n neud. A nawr mae rhaid i ni... Ti wedi golchi eich dwylo. It's pink, that's nice. Ti'n rhoi hon yn y tube yn un. Ti'n just snapo fe bant. Come on, love. Last one, which is the fun one. Dwi'n mynd i rhoi hon lan y penol, so ti'n gallu gweld, sorry, it's a bit of an overshare wedyn ni. Ti'n rhoi e yn y little specimen thing. A hwnna yw'r un olaf. Ti'n rhoi popeth nôl mewn, cloi hon nôl lan. Back in the box. Mae ffôn yn un, mae enwch ti ar yn barod, ond mae rhaid ti roi y dyddiad pan wnaethoch chi eich profion. Mae hon yn mynd mewn y box, a wedyn ti'n cau y box a ti'n defnyddio'r security seal. STI checks for dummies, it's great. If I can do it. Mae bag yn un, so free postage as well, which is like Amazon Prime. Rhoi e mewn. A little sticky bit here, a bit like ASOS parcels. Close. And you're done.
So be ydy'r symptomau sy'n gallu codi o STIs gwahanol te? So mae yna ystod o wahanol symptomau'n gallu codi o bethau fel poen wrth BP, sy'n gwneud synwyr pam oeddech chdi'n meddwl mae dyna oedd gen ti pam oedd gen ti UTI. Mae pethau fel cosi, ceilliau'n chwyddo, gweidiau'n arferol o'r vagina, so rhwng periods neu ar ôl sex, pethau fel discharge anarferol, so os ydy'r discharge o wahanol i chi o ran lliw neu amlder pa mor aml mae'n digwydd, neu ogla offensif iddo fo, mae hwnna'n gallu bod yn sein hefyd. Y peth pwysica di bod chi'n nabod corff eich hun a wedyn yn gwybod os oes yna rhywbeth yn mynd yn wrong, a da chi'n gwybod wedyn iawn na, di hyn yn mynd iawn i fi, dwi angen siarad efo doctor. A yn naturiol, mae unrhyw beth rownd yr ardal na mynd i codi bach o panic ar person. Faint o panic o dylse pobl wneud? Ydyn nhw'n pethau treatable? Yndi, yn sicr. So mae rhan fwyaf yn nhw yn hollol treatable. So pethau fel chlamydia, gonorrhea, maen nhw'n hollol hawdd i drin, ac os wyt ti'n mynd mewn at doctor neu at sexual health clinic lleol, maen nhw yn mynd i drin chdi, so fel arfer fydd o naill ai drwy tablet neu drwy bigiad, ac maen nhw wedyn yn mynd i desio chdi wedyn yn dilyn hynny, jyst i jecio bod hwnna wedi clirio'n llwyr. Mae yna bethau eraill fel HIV, herpes, sydd ddim yn bethau ti'n gallu cael gwared yn nhw ar eidrwydd. Maen nhw'n bethau sydd yn y corff, ond maen nhw yn bethau hefyd sydd yn gallu cael ei managio. Dar ddiwedd y dydd, peth gorau allu di wneud, di jyst mynd i siarad efo dy GP di. Bydden nhw'n gallu rhoi chdi ar ben ffordd, bydden nhw hefyd yn gallu trin be bynnag sydd angen i drin. Be fysa dy gyngor di bobl sy'n teimlo falle bach o gwylydd neu ofn mynd i gael prawf? Swn i'n deud i ddechrau fo bod fi'n dall, a dwi'n clywed hynna, dwi'n clywed chdi. Ond swn i'n deud ar ddiwedd y dydd, y peth pwysica di, ydy iechyd di. Beth, oes gen ti unrhyw fwy o gwestiynau neu ydy hwn wedi bod yn ddefnyddiol i ti yn symud ymlaen efo partneriad yn y dyfodol? Ie, dwi'n meddwl fod wedi bod yn defnyddiol iawn. Dwi'n meddwl wneud hwn helpu fi mwy pam dwi, os gwrs yn trio trafod boundaries a pethau, a dwi eisiau hwyl wneud parchu fi a parchu penderfyniadau fi, ac os dwi eisiau dynefo condom, na i dynefio bloody condom. Yes! Let me use the condom. Y ffraid, be di'r prif bethau ti eisiau bobl i gofio o'r sgwrs yma? So'r prif beth dwi'n meddwl ydy trio iwsio protection. Dyna'r peth pwysica dwi'n meddwl. Os da chi ddim ac mae yna rhywbeth yn digwydd, digon teg, ond della nid siŵr bod chi'n mynd i gael eich profi. Dyna'r peth pwysica dwi'n meddwl. A swn i hefyd yn licio jyst wneud y pwynt, dydy jyst mynd i gael dy brofi ddim yn ddigon, mae rhaid chdi aros am y results a cael dy drin a wneud yn siŵr bod wedi mynd yn llwyr cyn bod chdi yn cysgu efo pobl eraill yn enwedig heb protection. Cymryd cyfrifoldeb dros iechyd rhyw dy hun, ond hefyd gwarchod yn gilydd, gwarchod pobl eraill. Byddwn un o'r pethau yna sydd jyst yn beth ti'n teimlo nervous cyn mynd, ond ar ôl bod beth ti'n teimlo gymaint o well, y pwysau'n dod off. Fel mynd at y doctor yn gyffredinol sy'n ni'n gallu. Ie, ynddo e. Mae'n teimlo fel peth eitha newydd gweld teganau rhyw ar silffoedd ein siopau, ac ers cyfnod Covid mae'r gwerthiant wedi saethu fyny. Ond, nid pethau newydd mohonynt. Grabwch eich calendars a byddwch yn barod i flipio nhw nôl, loads o weithiau, a'r siwrne nôl trwy hanes teganau rhyw. Mae ein siwrne yn dechrau fan hyn. Y byd. Mae'n anodd gwybod yn union pryd ddechreuodd pobl defnyddio teganau rhyw. Just yn y 20 mlynedd diwetha, mae mwy a mwy o darganfyddiadau wedi gwthio teganau mwyaf cynnar ymhellach ac ymhellach yn ôl. Ym 1992 cafodd y fferin pren 2000 blwydd oed ei ddarganfod yn Northumberland ar tir hen gair Rhufeinig. Ond 2000 blwydd oed, gallwn ni fynd yn ôl lot bellach na hynny. 500 mlynedd BC roedd teganau rhyw wedi gwneud allan o garreg a lledr yn ogystal â ffren ac ambell waith hyd yn oed dom camelod. Cafodd Willy allan o sialc ei ddarganfod yn dosit sydd yn debygol o fod yn tegan rhyw cynnar, ond dal ddim y gynharaf. 2005, am flwyddyn. Nath Cymru ennill Grand Slam yn y 6 gwlad. Nath $1 Million Baby cipio'r Oscar gan curo ffilms iconic fel Miss Congeniality 2, Armed and Fabulous. Ac yn yr Almaen, Fe wnaeth Willy 8 modfedd o hyd allan o garreg silt cael ei ddarganfod mewn ogof, tegan rhyw sydd tua 28,000 blwydd oed. Fe wnaeth yr ymchwilwyr nodi bod un ochr wedi cael ei bolisio tipyn, yn awgrymu cafodd ei ddefnyddio eitha lot. Dros y blynyddoedd mae pob math o offer rhyw wedi cael ei darganfod ledled y byd ac allan o bob math o bethau. Erbyn hyn, mae'r amrywiaeth o offer rhyw sydd mas na yn eang. Edrychwch ar y holl teganau yma. Sa'n o'n siŵr beth mae hon yn neud. Ti'n siŵr bod gen ti'r un cywir? O ie. A thrwy gydol hanes mae teganau rhyw wedi datblygu wrth i dechnoleg ddatblygu.
Tremesoir oedd yr enw ar gyfer clockwork vibrator cafodd ei ddyfeisio yn Ffrainc yn 1734. Ww la la. Yn 1869, wehei, fe wnaeth Americanwr o'r enw George Taylor creu peiriant stêm a chranc llaw o'r enw Taylor's Manipulator. Erbyn troed y ganrif, roedd mwy na 20 gwahanol fath o vibrator ar gael. Rhain rhedeg ar bwyr electric, batteries a dŵr. A dyma ffaith diddorol i chi. Y vibrator oedd y 5 teclyn yn y gartref i gael ei drydanu. 10 mlynedd cyn a harn smwddio. Trwy gydol hwn i gyd, mae ymateb cymdeithas i teganau rhyw wedi amrwyo tipyn o cael ei gweld fel pethau eitha cyffredin, i cael ei gweld fel pethau meddygol, i cael ei banio'n llwyr mewn rhai llefydd fyd. Tipyn o rollercoaster. Felly, mae teganau rhyw wedi bod o gwmpas eriod, ac erbyn hyn mae'r technoleg cymaint yn well ac yn fwy diogel. Dim mwy o ddefnyddio offer stêm neu allan o garreg, mae yna gymaint o bethau mas na, ac mae nhw wedi bod o'n cwmpas neu tipyn yn fwy na byddwch chi'n tybio.